As a coordinator of the MK movement in Teso, let me take the opportunity. Aboliasio ŋun nu da epote ayaŋaikin isabit niuni nesi epote itemwan 188 aitolot kanu amaria imilion 64 keda ikopoi. Peter Ogwang lo da erai eminista lo cici kanu asioman keda aboliasio orucokite ainapeta nuka MK movement ko Teso ŋes ebala ebe eraasi ŋun ainapeta nu da aitemonokino kanu aijauna apejoke Muhoozi ko Teso. Kalaki, Amuria, Kapelebyong and Katakwi. Those are the districts which are going to participate in this tournament. We thank you on my behalf as a coordinator of the MK movement in Teso. Let me take the opportunity to hand over officially. MK Teso Cup. Erai ŋun emopira elosi alacun ageun naiwuniet agear otemwan naarai Teso ejaas kede itemwan 188. Ikoto atema ebe elosi emopira ŋun ageun naiwuniet alos da elos aŋitakin eraas 14 olapa lo ikanyetauni ido da efinals ŋun arai bo aŋitakin emopira ŋun ijaunu oisawe lo ijenun kape Oligoi International Stadium Osoroti. Apelekinet na da emopira lo erai na sodit aimorikikin oni. Idistriktan lu da imoriarito Amuria, Katakwi, Kapelebyong, Soroti, Kalaki, Kaberamaido, Kachumbala, Pallisa, Tororo, Bukedea, Ngora, Kumi keda Butebo kes epote aitolot abolia ŋin. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.